Dhansiri APHLC CC aro pen vote kerek amei kepadopon. Four lane atangka KALAS K Mondol atum inut arta 103 asarbura aphan lakh 28 pen lakh 18 atangka kangsokdun pu alam keklang. Lumbajong Inglongkiri BJP atum pen APHLC Inglongkiri aro atum aphan langvoi kipi. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Therepo niphai 21 arni Dhansiri constituency keparlo Rongklarbong along MP kilik ahut APHLC pen kachepatedunji abangphu J I Kathar aphan ongdung avote pen kepahaiponji aphan vote kehang amei kangnipo. Non kevangji Jangmi achiklo niphai 26 arni Members of Parliament mate MP kilik ahut All Party Hills Leaders Conference mate APHLC pen kachetoidun abangphu J I Kathar aphan ongdung avote pen chepahaiji aphansi vote kehang amei Dhansiri constituency keparlo Rongklarbong APHLC Dhansiri aro pen mei pedolo. Bangso amei along Dhansiri aro ameiphu Mohon Singh Tokbi pensi mei chepahempupon. Mei along aluhi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar, spokesperson Angtong Ingti Kathar, Diphu LAC campaign convener Pradip Bey, Women Wing in-charge CC Rita Kramsapi, APHLC klembangphu bangphi atum lapen ongdung arat chetongdunsi mei mesen ingsamjin pen pachunpon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao long live! Long live! Long live! J I Kathar pahai nangma? J I Kathar pahai nangma? Hemprek longji! Hemprek longji! No autonomous state! No autonomous state! Along si APHLC meeting, APHLC election campaign a meeting nangdolo. Dak monit ta kachetong do-olo nonke, bang 200 thu ke kom kelor kom, bang 200 ke dopo, doveklo lapen kadokave ta dak chekroipetlo. Non abatai abangke APHLC aphansi pehaivet nangpo. Pupe te itum alongri lapen akhei ke kevirlo. Laso alamlo. Khei longri ke, kedo nangji, kerai nangji aputhaksi pining ke election chedanvekpo. Sir, la BJP atum non ingtang thenglang mati di. Si latum tangka jakonglo do, si latum har paremji aphan. Nanglitum ko-an kesung lapen ko-an kejoi di do, sir? Itum ke kesung abangke inglong akhei atum hala democracy pu alam chinine amat BJP ke netum aparty bomlo apot pu halatum mathadam thekthedet. BJP ke abinong ke keche atum aparty cheplang-etlo. Keche atum ke la BJP aphansi a regime ason ke-otlo halatum kachepehaiji aphan. Halaso abang itum inglong arat atum kachinider kluibomlang. La amatsi ajahak atum hadak dodunbomlang. Lahelo netum kamatha kesung ke. Poisa tangka abang dolo, la ta alanglitum ron lepo. La ta itum aphan kapamanghuji, ajahak atum pamanghuji mene. Lasi lahelo netum kamatha kesung ke. Ilitum chini nangjilang, lapen poisa det le kethe kali, khei si kethe pu alam abang kadokave ta kachinipet nangji dol, kachinipet nangji, lapen kachini atum ta do-olo, lapusi netum ning ta kethe ke do ke doveklo. Je netum jong hele BJP atum la tangka aputhak lapen kapamanghu akam klem seta alanglitum non abatai ke BJP atum ke Congress atum ta hai un-elo pu abang ke klangdaklo. Karbi Anglong along election kachedan aphan ke ethebet aphuthak si itum chedan chot titi mati. Hemprek aphuthak si itum jasemet election chedan titi. Lasi Karbi Anglong along la jasemet election kopi aphuthak si chedan nangji ma dak abang non itum kachelar ke dovek nangpo lake. Si Hemprek aphuthak ethebet pen abang itum dordelo. Non ke phini nangkokpo. Ethe abang ke lake Hemprek lo, lapen ethe abang ke lake non pini Karbi Anglong aso atum aphan koloso party atum si keraiji ma. Laso aphuthak abang ke itum pacherapdunvek nangpo. La Hemprek aphuthak ethebet ningje chot abang chokchelo. Lasi Hemprek aphuthak ta non BJP Congress langdamlo pulotangte alanglitum ta isi kapathu do, Karbi arat aphan kapathu hedi. La jakong along dotik ahut ke latum Hemprek aphuthak ningje. Mo jakong along avelo pulotangte la-ansi Hemprek aphuthak ningje. Lasi BJP pen Congress asong atum jasemet kepathu abang lahelo, Hemprek ke isi ari sim asonsi pinchongdetlo. Hala jakong along kopusonsi kangni dam longlokji ma, laphansi isi ari sim asonsi pinchongdetlo. Lasi non ove kimi atum jasemet kematha nangji abangke pini Karbi Anglong along Karbi arat lapen Inglong aso arat aphan komat a-party lapen komat a-candidate abangsi ne archakji pu ningje hai ma. Hala abangsi lang nangkok. Lasi mei along chethanlo, Karbi Anglong arlo ke kangvai joipiklo. Jongsi keche kebe atum, pini parok atum aphan jongsi itum pahai nang, latum nasi kachepatum haladak pa-ongdun nang pulotangte do-olang asong ke, kekroi thai ke. BJP do, Congress do, Aam Aadmi Party do-olang. Seta pini Karbi arat atum, Inglong aso arat atum kachingrum athai kachingrumdun nangji pulotangte lake longvetlo APHLC an vetlo. Lapen a-candidate ta Kathar sir an vetlo ke. Lake ilitum aphan nangchobaidet seta ilitum ke ning oi-epo atenglo. Karbi arat aphan, Inglong aso arat aphan, Karbi Anglong arat aphan chobaidet seta ilitum ke ning oi-e. Lasi mo kevangji lang ani seta nangchobai thutha pu kekroi atenglo lake. Lasi lake akesung dovekpo. Non jo dak Karbi Anglong angdeng along, council angdeng along ningke pini Karbi arat aphan longle apatta kipipe si a-file si dak chibuiruilo. Chehangjolo rat do. Si council angdeng ning si keklem pachetang thek pameme pulotangte ha Delhi an itum kopulo chetoidunpo kente. Lapu-an akangduk a-candidate pini methang akhei aphan longle apatta epak chupilok akhei aphansi itum ha Delhi chetoidunji pu ke lake. Emethang si chipisung lake. Lasi mo na pulo election pulotangte nanglitum komat abangphu si keklem thek muchotji ma, komat abangphu si thek muchot ma, hala aphansi ingvai nangpo kente election pulotangte. Lasi la banghini arje itum pangbar nangpo, Amarsing Tisso kehai pen Sir J I Kathar. La pangbarlo pulotangte neliphan nang-arju pulotangte neli ke Sir J I Kathar aphansi vote pipo. Lason athaksi pini Karbi Anglong rat det do-an sitame itum neli ke kachiningri kangtung abangke ASDC aphan kekroibom arat atum anta, BJP aphan kekroibom arat atum anta, Congress aphan kekroibom arat atum an sitame pini a-candidate aphan ta lang pen Sir J I Kathar aphan vote kipiji aphansi neli ahin pen abangke chiningrilo Karbi Anglong rat kedo-an aphan sita. Hini kethom arat chetongsi itum than chimum nanglo la dak MP election aputhak non kevangji 2024. Lasonsi itum chepahai thekji ma. Laso aputhak nelitum chingvai chingsai-etlo. Lapen nelitum itum kachingvai ateng pen asapso chepaduk nangpo rat atum. Lasi neli choningri rat aphan. Lasi haivekpo, nelitum 100% will be successful. Lapen ke ilitum non along theklong BJP atum pulo jati mati kheti pu laso slogan hedi. Slogan ke mesen, seta opposite akam si klemrong. Non langoi, PGR along leta eviction thik. Ha Bihari atum si non ta dobom. La Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang mata so Muna Chauhan ke ketherlo. Non pu ta arrest thekthe Langding. Ko-an kangton kangthi, CEM aphan kangthok, lason ta media along kaipa theklongver. Seta non pu ta thang step en thekthe. Lasi complete failure lapu la Team Karbi Anglong atum abang. Lapen ke long-e kesom theklong-olo along along. Seta neli langdam-elo lake isi political drama. Lapen pi apot ma Kaji Ronghangpi akumlin inut ela long-e somdamlo. Ha Kohora hedi. Ta ningkan kethom phli par-etlo, laso akumlin kepameji akam non pu atum ta klemkle. Lasi ning dukpik lahai. Latum pachobai chokai, lason vote bank chebonaji aphan latum long-e somtap somkru re. Ahokpetlo, labang ke so-arlo atum sitame kehai Sir J I Kathar sir MP kehaiji aphan, so-arlo atum sitame le Karbi Anglong East West Dima Hasao la akhei tin atum Karbi pen chinglok Inglong akhei do-an ke Kuki punon, Dimasa punon, Boro punon, Inglong akhei do-an ke Laso arlo atum sitame adon tin pen sitame la inut sitame nangchondun pensi la alanglitum arong tin amethang methang a-PS atum an sitame awareness kedam mate vote kejokvekji aphansi laso arlo atum sitame nelitum ta chethan-ikbomlo, lapen so arlo atum sitame a-PS tin mate arong tin sitame rong asar hem chepangrumsi cheroktok amei chethan-ik nangpo pusi nelitum chethanponbomlo. Lapen ke MP kehailo tangte emethang alongri alongpat lake tribal areas pusi kipulo. Labangso Karbi Anglong East West Dima Hasao ke paragraph 1 to 20 along ha British adin ahut ilitum aphan 20 paragraph ke lake tribal areas, inglong aso akhei atum an. Lasi sopinso kachesong kangtangkring along akehai sar J.I. Kathar sar aphan ansose ardi kepidunji aphansi so arlo atum an sitame don hem pen nangbar-olo lapen kejok pemetji aphansi nelitum cheroktok amei doponbomlo. Sani isi lam arjulang, la non BJP atum abang hedi amei kani atin sitame self help group nimarli atum aphan tangka pen kebailok asonsi mandet, lasi laso aputhak ha nimarli atum aphan nangli pilo pari kangtung ke. Neli la jirpi atum pen kachethan kangtung abang ke BJP arlo along kedo an ajirpi atum an sitame, Congress along kedo ajirpi an atum sitame, kadokave atum sitame kachini ke jakong pu ilitum aphan akehai sar J.I. Kathar sar thanpondaklo. Lasi anuttin abangphutin BJP along kedo, Congress along kedo ajirpi atum an sitame kachini ajakong ilitum chepedolonang lapen ke ilitum la government a-scheme hedi lake nangli BJP dun tame, nangli Congress dun tame, APHLC dun tame, bonsitame government a-scheme ke la MGNREGA pen chenglok NSAP mate National Social Assistance Program, lahai 15 crore, hala MGNREGA ke 50 crores above, lason thakthaksi a-scheme do, lahai hedi, lahai government a-scheme do, lahai nangkipi ke lake laso party, ruling party do ting-ai nangne, government pen adontin abangphutin sitame lahai varsai ke lahai ke kipi do. Bonsitame BJP a-government atum ke koson pupo, ahok alam kethanji aphan latum atovar avedetsi so arlo atum aphansi, adontin atum aphansi tangka pen kebai, blouse pen kebai, scooty pen kebai, la kali ilitum kachini nangji ke. Ilitum ke nanglitum sitame BJP along kedo aso arlo atum an sitame nanglitum ta nangli somar dolo, nangli somar aphan kachinghon dolo pulo tangte ahokpet kachesong along la All Party Hills Leaders Conference along vang-ikpet lonang lapen ilitum jokdunra emethang alongri longpat cheraikom lonang. Lahai a-scheme pen ajoine ra ne di 1000, 10,000 keron ta dodo, a-form ka-fill up loplo. Lahai kali, ilitum tangka le kangchir nangji kali sangmarli. Ilitum kangchir nangji ke Hemprek apharman si ilitum kangchir nangji. Athema ilitum aphan British adin akai pen sitame ilitum aphan nangpanongpi alongle ilitum ke e-arta dambomlo, thiri nathusi patibokbomlo. Tangte ilitum asarbura asarpi, ilitum asomar esomar aphan ilitum non le itum klempi tangke pulote ilitum mo eso jok-et apor abang ke konatlo ilitum ke klempipo. MP election aphrang puthot four lane section 4 Ira Gaon along KALA SK Mondol atum lakh 18 sose atangka inut arta ningkan 103 asarbura along Long Teron aphan kanghon kangjinso avepin pen alongle anam jirat atangka lakh 18 ingtokdunlet pu alam keklang. Long Teron alanglitum 2 bighas do alongle four lane along alongle dun. Lapen jirat anam 28 lakh mate lakh 28 sose atangka pen lakh 10 pichot pura lam keklang. Alanglitum kachethan ateng ke SK Babuson Bey lapen Mondol Longki Rongpi atum agreement kachetok amen pen inut arta 105 asarbura Long Teron aphan ridak papidunsi 28 lakh mate lakh 28 atangka ka-ulaiji aphansi laso agreement toklo pusi pachobaidam. Lapen bangso agreement kopisi ketok ma palanglo. Lapen photo ta neplongle puta asopo pherangke athengno nangthandun. Isi kemanghume alam lakh 10 atangka pidet aphi ta longle ahemphu Long Teron aphan ke account along lakh 1 ansi thapchot puta chethan. Lasi kedolang lakh 18 atangka ke KALA Joint Secretary Tensing Rongpi si chodetlo puta alanglitum akoipi. Tangka ke. Ko-anlo tangka ke? Atangka ke 28 lakhs. 28 lakhs pen ko-an lo kelong? Ini ke 10 lakh kelonglo he. 10 lakh long sitame, processor atum aphan ke 9 lakh kepilo he. Sitame la neliphu aphan ke hadak ke amen mention si laphan ke belek extra si 1 lakh ke kethaplo. 1 lakh si kethaplo. 1 lakh. Lapen laso 18 lakhs kelongji aphan nangtum komane aphan arjudam ma mate kapalongji aphan mane aphan chingkidam ma? Arjudamlo, la Tensing aphan arjudamlo, la secretary aphan he. Acha. Secretary aphan arjudamlo, anke poisa ke longlelo pulo. Kopi apotlo longle pu nangthan? Longle pu ke direct la lason jalo je halaso ahut SK Babuson Bey dolo, anke Mondol adolo, Mondol Rongpi koson tong ne, amen ta ho. Longki Rongpi dolo, anke laso ahut latum agreement alo van. Agreement alo vanlo, latum ladak la neliphu aphan suhi enpon-i pu jalo he. Kopi amat agreement alo lo? Nelitum arjulo halaso, laso kopi agreement lo pulo, anke alangtum abang pulo je saving account along latum aphan, processor atum aphan, ladak don thom do, poisa thapinang pulo. Latum aphan mane komat atum aphan la? Ladak Longsing Tokbi do, acha, edon, anke Harsing Rongpi edon do, anke Bhaskar Teron edon do. Halatum komatlo ante? Halatum abang ke la neliphu aso lo he. Aso lo. Ausa lo he. Acha. Latum asi thapipo pu jalo he. Kopi apotlo ante nanglitum alongle kelong nangji atangka le halatum aphan thap rongpo pu kipu ke ante? Mane alam abang ke ladak asap sup do chele he, mane halatum aphan ta mane thapipo, mane hadak direct hadak pensi thakpo pu jalo he. Acha. Secretary abang ke he. Hadak pensi thakpo pulo, oh, thakpo pulote la neliphu ta kroilo he. De thak pu jalo he. Amat non abang ke lason jalo alam abang ke halaso agreement kakuri along abangsi poisa chepajut alolo pulo la secretary abang ke, Tensing Rongpi abang ke. Acha. Non kipu abang ke. Amat hala ko-an lakh lo? Ko-an lakh lo mane 18 lakh dolang kelongji ke. Hala jintu abang thom atum aphan ko-an lakh lo pi? Halatum aphan ke inut aphan 6 lakh, inut aphan 2 lakh, inut aphan 1 lakh kepi. Agreement kuriji pu ahut ko-an lo halaso ahut abang ke? Halaso ahut abang ta amount na nangpaklang ma? Amount nangpaklang, amount ke total ke 9 lakhs vet. 9 lakhs vet. Acha. Kosonsi nangli non chinilo 18 lakhs dolang pu ke? 18 lakhs dolang mane do ladak mane a-list do ke ladak. Acha, acha. Mane jola henlo ho. A-list ke laso a-list ta papaklanglo secretary aphan he. Jo nelitum along ke laso a-list ta do pu jalo he. Mane jirat apoisa a-list do pu jalo he. Anke papaklanglo. Anke la konatlo kelong ke pu. Longle he ladak la adung lom pen longlo. Ladak nangli non kelong ateng pote 18 lakh abang nangli longlang pulo, 10 lakh nangli longlo. Tangte agreement ahut ko-an lakh lo? Agreement ahut ke nangliphan, nanglitum aphan nangpaklang? 9 lakh, anke la 9 lakhs kosonsi ante ladak non 18 lakh longji dolang pulo? 18 lakh kelongji dolang mane ladak masi theklonglo amount ke, ako la secretary aphanta pulo jo nelitum ke kelong nang apoisa dolang. Anke secretary abang ke pulo direct longlelo, halaso si poisa chepajut alolo 10 lakh long pensi. Acha, 10 lakh lo pulote lata secretary atum alangtum si paklang la, laso alo ta. Sitame la jongsi bisas pulote hala undertaking alo along ke alangtum si suhi ladak la, neliphu nangpakurilo, kono hadak ta alo amount. 28 lakhs hadak ta. Nangpaklang ma? Nangpaklang ma nanglitum ha? Komantu nangpaklang ke? Nangpaklang, halaso ya tulile he. Oh. Anpen hala agreement alo ta he di, hala ta tuli longle hala ta. Mobile pen tuli longle. Porhi long ma? Porhi longle la ta. Oh, mane alam nanglitum aphan nangthan ma je 28 lakhs atangka nanglitum non longpo pu nangthan ma? Ko-an lakh longji pu nanglitum aphan nangthan je mane agreement kuri ahut? Agreement kakuri ta la ta nangthanthe. Agreement, la-an lakh pu ta nangthanthe. La-an lakh pu ta nangthanthe. Nanglitum chini ma je la-an lakh longji pu nanglitum chini ma? Chini, halaso ahut pen ta chini, la a-list. Lakh lo halaso ahut ke? Halaso ahut ta mane la agreement along abang ke, halak abang theklonglo mati. Mane alo ke lasi dotanlo. Mane dak abang ke sob ta alo le dote, eme ke theklonglo. Cholang thekdet neli ta. Anke ladak ke 28 lakhs kedo. Sitame hala dak mane 9 lakhs damte mane dolang pu jalo he. Oh. Mane ilitum halaso ahut agreement chetong ahut arjuji ma, je 28 lakhs do dak. Mane neliphu abang laso jalo, matha hala secretary abang ta pu mati, neli nangthakpo pu mati. Anke la neliphu ta, oh, chok pu jalo he. Anke halatum aphan mane 28 lakhs pen, halatum aphan 9 lakhs pilote mane asabo ke dolang, mane neliphu aphan ta nangpipo pu jalo he. La neliphu matha abang ke. Amat la neliphu ta, oh, chok pu jalo he, mane thak pu jalo. Ante la jitu nang kelongji aphansi agreement lo pu ma? Mane halaso ahut ke sikai sita longlelang la agreement kevang ahut ke. Acha. Mane agreement kevang ahut ke mane apoisa ke 28 lakhs mati di so pen. Hala agreement ke mane halatum aphan mane saving account along mane kethap piji. Mane laso permission la neli phu along pen hedi, asuhi nangji. Oh, permission longlo, lapen apoisa abang ta 10 lakh vanlo. Oh, 10 lakh vanlo. 10 lakh vanglo, halatum permission ke-en atum aphan pidetlo. Pidetlo. Pidet pen laso kelong nangji 18 lakh. Oh, labangsi, madu aphanta pipedetlo labang ke. Laso tangka ma longlo do kente? Laso tangka ke madu along ta avelo, la Tensing Rongpi alongsi dolo, secretary alongsi. Lasi majok aphanta poisa pipipe ke la alongsi dam nang mati. Oh, nanglitum hearing ahut ta la alongsi damlo. Nanglitum along hearing ahut pilo nangpu kente? Hearing ahut ta thang alam ta nangpupelo, lason damlote, inut bang le avelote hedi. Ante mo la-an arni vang-oi pupo. Haladak ta aproman do, neli nangpaklang thek lata. Hadak ta van. Bank passbook along ano jithap? Hadak ta 1 lakh vanlo, hadak ta. 1 lakh vanlo. Hadak ta. Nanglitum poisa ko-an long ma hala statement alongsi klangji ma? Lata neli secretary aphan paklanglo lata. Jo, lang jo sir, ladak ke 1 lakh van nangpajang pu. Athengno si paklanglo lata. Longle komuti ave ma? Lahai along vang vang ave. Kali first he. First vang vang ave, neli ta lapu-an thek-un long-e, hem do-edet mati. SK. Athe kidukdet kam chongdat nangkok. SK malo? SK ke Babuson Bey lo. Babuson Bey, Mondol ke? Mondol ke Rongpi he akur ke. Longki Rongpi. Longki Rongpi. Latum banghini si kevang. Latum banghini si. Hala sign ta latum si ponlo. Ako halaso ahut puke je photo tuli ri pote sar aning thek ke pu lason si pu. Amount nangpaklangkle. Amount ke hadak ke theklong, mane so pen ke inut aphan 6 lakh lo mati. Nangthanthe ma nanglitum je jo la, lake laphan ye la-an lo, lake la-an lo, la-an apoisa nangtum longpo pu nangthanthe ma? Haladak ke toklaplo, mane je nangthanthe ma nanglitum je kadokave pen 28 lakhs long? Hala abang ke nangthanthe. Hala abang ke nangthanthe, 28 lakhs nangtum longpo pu lang nangthanthe. Mane halatum aphan la-an an poisa pinangji pu he, la don thom aphan he. Haladak ke lasonsi tokchot. Anke baki bilak dolang mati di. Anke labang ke la neli phu ta, oh, chelong langpo puya le he. Chelong langpo pulo. Anke labang ke kroidetlo he. 18 lakhs abang nangli phu account alongsi. Oh, jangpo bon puya le he. Amat la ta pajangje. Aya ta klemkle amat phone ta chokol bomlo sitame thang khobor ta ave, thang alam ta ave. Alongle ko-an bak dunlo kadokave? Alongle ke 1 bigha suse kedun ke. Komat amen pen lo alongle ke? Alongle ke la neli phu amen lo, Long Teron lo. Alongle ke. Ta abang ke akesar neli lok hai le he. Sitame poisa abang nelitum longle la. Apoisa jongsi akethe atum nangpi pulote akesar neli lok hai pen nelitum jithak kraipo. Alongle keponvek ke nelitum alongle. Ponplin lo. Dothai ave ke dothai ave se ho hidi se chikim da. Ko-an o, chiri ko-an o kepon? Chiri hini ne do-i bo. Chiri hini do-i. Longlepin nang ma? Longlepin la. Longlepin nang di. Non le pilo nangpu nanglitum aphan ante? Non nelitum aphan ma? Oh. Mane aphrang ke asapso longle he, non aphi ke la thengpi thengphrang anam abang longlepin la. Ko-an lo nanglitum longle neli? Kelongji, mane neli chini un-e. Nanglitum la kechingki dam dolo ma je longle dang? La osomar atum pine chingki damlo bobo. Sitame neli kedun thekthedetlo. Sarpi amatsi hadi nahok ale un thekthedetlo. Pipe la nanglitum? Pipe la. Kelongji kedo pu ya nang? Kelongji kedo. Amatsi ajat ta nelitum chinidetlo. Apoisa jongsi long pute akesar pen nelitum jethak kraipo pulo tibo. Asi. Pi long ma lo vang ke? Nanglitum long vang vang ma, department pen ma lo vang vang ke? Osomar atum abang mama pen ne vang bong, neli ta chini un-edetlo la-an abang ke. Ko-an alusa lo ne, pun un-e neke. Four way atum pon-iklo di. Four way atum si ponlo. Tovar pon-iklo di. Tangte nangli kelong nangji pen anam, longle kedun pen anam pon nangli long-iklo ma? Longle kepon anam abang longdunlo. Non kopilo kelong? Chethak krai, chethak krailo. Longle akedun anam ta chethak krailo. Non kopi abang lo kelong? Longle ke. La sar thengpi thengphrang anam longlepin lang nelitum he. Lake long kopi abang lo non long nelitum ke. Lata, laso angbong ta ladak bheiya dopik. Ladak bheiya dopik mane. Apota hala khajana rosit ke. Neli abang chelonglo. Neli abang chelonglo. Lasi labangso pensi neli chepaklangdun bomlo sorkar along ta. Apoisa ke nangli ko-an lo sok pen kelong nangji apoisa ke? Kelong nangji apoisa ko-an lo, lapen kelong ko-an lo? Kelong abang ke aphrang la longle anam kelong abang bede. 6 lakh abang kelongdunlo. Longle anam ke 6 lakh lo. Longle anam 6 lakh longlo. Anke thengpi thengphrang anam ta do pusi arjulong, lasi nangli long ma thengpi? Longlepinlo lake. Longlepin. La neli mo pen neli nangthan bom la, 1 lakh he. 1 lakh apoisa. List along chetheklong ko-an lo, ne poisa kedo ke? Bill ke dolo 28 lakh do, bill ke kelong nangji ke. 28 lakh. 28 lakh pen nangtum kelong ke ko-an ha? Neli abang ke, Neli abang 1 lakh longlo. Anpen inut abang mo labangso asopi asopo abang 2 lakh longlo. Lapen ako hala neli osa atum abang lale 1 lakh longlo. Anpen ako hala Tokbi asangho, hala ke apota ta ave, ajat ta ave, adolin ta ave, ajat ta avelo, longle kejor ne pun nangkechodun. Muthe nangne to dukpiklo pu to pachonang lata. Pusi. Kene do, 6000, 60,000. 60,000 pilo. Tangte non malom so pura phan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dehen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Therepo niphai 21 arni Inglongkiri arat atum BJP along kachepa-okdun atum pen pherangke amei ingni ponsi Inglongkiri APHLC aphan lamvoi kipi. Pherangke amei along Samson Ingti pen kaningje pon ke kedamtang There niphai 19 arni Lumbajong Inglongkiri APHLC atum pen pherangke amei ingni ponsi Inglongkiri APHLC atum BJP along kachepa-okdun ke ahok kali pu kaningje ke ahok alam kali. Inglongkiri pen BJP along kachepa-okdun an APHLC arat atum binong. Kedamtang arni an ke APHLC alongsi sai cherapdunlo. Bonta APHLC atum rat atum aphan kachongthui lapen lam chobai loksi lam kethan pon ajok APHLC aphan ning chethe athai ave. Karbi Anglong Autonomous Council re-election padoji aphan PS tin along ta tangka sika 100 kerungdunlo. Bonta ningkan pardet ta re-election kedoji thang alam ave. Tangte lahai atangka konatsi kevar dam-etlo pusi APHLC atum aphan karju pedopo. Theso ajur Inglongkiri apar pen kedamtang March 18 arni nelitum APHLC pen BJP along kachepa-ok amei dengponlo. Halaso amei nelitum mesen me-et pensi dengponlo lapen halaso ahut nelitum bang 1503 APHLC arat che-osi BJP along nelitum chepa-okponlo. Lasi labangso aphi abang nelitum tarik 19 arni abang APHLC atum pherangke amei kangni. Halabangso alang kam pherangke amei kangni along lamthe kelongpon. Lasi halabangso alamthe abang nelitum isi lamklar kachepiji ning hang do. Alanglitum haladak inut abangphu do. Humsing Tisso. Tibok Terai alangphan ke Humbor pusi kehang. Sa alangli abang ke, alanglitum labangso press meet along alanglitum lapusonsi chepaklanglo. Neli ke thang kachinine. Bojar dam nangpo amatsi nanghangpondet amat CM along nangpondet. Amatsi nephan mapla nangparvakdet pusi alangli ningjeponlo. Lasi labang ke neli kemanghu meme. Labangso alangli kaningje abang neli kemanghu. Athe alangli methangsi inut banghini ajirpo atum aphanta alangli methangsi birta kepi cherapdun lonang, kachingthur ahin along cherapdun lonang, jakong kedo along ho-or pidun lonang pu. Alangli methangsi inut banghini aphanta kethan, alangli methangsi ka-convince tu abangsi, halaso arni abang lapuson alam klangrong abang ke kemanghulo. Lasi alangli labangso alam kaningje abang ke lake nelitum jongjong kematha ateng pulo tangte, alangliphan komane abangphu abangphi lam pen kopine ison bak ketherso kedo pen ajok tong alangli lapuson alam ningje rong ma pusi nelitum mathaponlo. Lapen adunthu haladak lapuson alam ta longponlo. Halabangso amei APHLC pen BJP along kachepa-ok amei along abang ke angton ta BJP amonit saisai pusi kipu. Ladak ta neli abang kangnek kangtung asonsi dokoklo, kosonsi BJP saisaiji ma. Non ta ilitum angbong chethan nang, jongsi APHLC saise pulo tangte, halaso arni ke abang ke BJP along ke mass joining pu ke pupelo kente. Lapen jongsi BJP vek amonit saise pulo tangte, nelitum aphan ke BJP pu tong nanghok, BJP klem barim pu tong nelitum aphan nanghokponpo ma. Nelitum chechini, neli methang sonson ke APHLC kereng-ak pensi kevang. Ante kopusi neliphan ta, nelitum aphan kadokave aphanta lake BJP saise pute nelitum jokjak ta BJP klemtang amonit si nangmandetlo. Lasi halabangso arni abang ke lake alanglitum kaningjepon BJP amonit saise pu abang ke lake lam kali. Haladak ke bang 1503 abang ke BJP kali, labang ke APHLC kali, BJP kereng-ak lapen ke Ahokpet abang ke haladak abang inut lapen banghini abang dode. Athe kopi pulo kedo nelitum puji. Alanglitum kedamtang MAC abang ke BJP. Amat la non kedam chuap aphrang abang ke BJP lo, amatsi aphi la non 2022 ne kum lason la last MAC ahut abang ke nelitum methang si rong kechilut thusi kethan damlo je itum aphan ke APHLC nangji pu. Halaso nelitum methang si kaprosar damlo. Laso pen ajoksi APHLC along vangthusi kedamtang MAC abang ke alanglitum APHLC aphansi kroilo. Laso pensi ako pining abang ke ako kedamtang tarik 18 abang ke nelitum munthi lo CM sir keklem kedam. Mate Team Karbi Anglong along, non Karbi Anglong Autonomous Council CM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir abang keklem kedam kachingthur labangso amo nelitum kachinidun pen ajok chethan chimumsi, bidi sere chipachoisi, jirpo jirpi donram kadokave aphan nelitum chingki chethansi kedamtang tarik 18 abang ke nelitum abang ke BJP alongsi chipa-okdunlo. Ho ningkan 2000 aphrang, ningkan 15 aphrang BJP le pu ba, amat kaike ta BJP dover pusi mathadam rong tahai po. 2003 ahut BJP amatsi halaso arni aphan theklok amatsi lake 2003 ta BJP ko pu amatsi so arni ta BJP saise pu ni rong tahai mene. Seta lake ahokpet abang ke angbong along ke sop ta APHLC monit saise, ladet pensi ako BJP non kevangthu tarik 18 arni abang ke. Lalo lasi nelitum non Lumbajong la Theso Ajur Inglong Kri apar pen abang ke lasonsi kipu kangtunglo. Lumbajong along arat non nelitum kachingthur amo CM sir keklem kedam along abang ke nelitum eklaivet dodunji, alangliphan jakong pidunji, ho-or pidunji, lapen alangli CM sir kaike kaningje ason ateng nelitum papachun ponji aphansi nelitum kachesik do. Athe alangli kaike ta lapusonsi puverlo. Kachingthur amo ta klem nangji, hemprek ta hangbomji. Lasi alangli labangso kaningje atengsi nelitum sitame kachingthur amo along ta cherapdunbomji, hemprek kehang along sitame nelitum ta cherapdunbomji. CM nangjapon thektik, CM sir nelitum aphan nangkethanpon tik abang ke, nelitum alangliphan ho-or kepidunji abang ke, nelitum Theso Ajur Inglong Kri apar pen abang ke nelitum kachesik si dolo. Tangte pini Karbi Prime Time birta abang ke kangkrong-iklo, kadokave tame, dome thakme, kur.